Сыктывкарса нянь пӧжалан заводын пӧжар оз мӧрччы пӧжас лыд вылӧ, нянь оз чин. Та йылысь юӧртіс регионӧн веськӧдлысь. Сы серти отсӧг вылӧ воас Визин сиктысь нянь комбинат. Ковмас кӧ, тшӧтш и Кировсянь нянь вайны кутасны. Казьтышта, мый Сыктывкар хлеб овмӧс сыпнитліс кольӧм субботаӧ. Ӧти цехлӧн сотчыс вевтіс. Павел Королёв ас синмӧн аддзыліс пӧжар. Сьӧд тшынсӧ позис казявны карлӧн уна пельӧсысь, а Октябрь шӧртуй да Печораса улич тупкысьлісны сьӧд руӧн. Овмӧс дорӧ матыстчигӧн миян снимайтан котырлы пыр тшӧкыдджыка паныдасьлісны кусӧдчысьяслӧн гӧрд машинаяс. Ми уджалам пӧжарысь неылын. Быдлаын кылӧ тшын док. Мышкусянь ті аддзанныд, кыдзи тшыныс кыпӧдчӧ вывлань. Кылӧны сиренаяс, буракӧ, кусӧдчысьяс зільӧны матыстчыны овмӧс дорӧ. Пӧжар йылысь юӧр воис кусӧдчысьяслы 3 час бӧрын. Налӧн локтӧг кежлӧ ыпъяліс нин цехлӧн став вевтыс. Сэні уджалысьяс асьныс тэрыба петісны стрӧйбаысь. На месте пожара работают. Билы паныд водзсасьӧ 15 техника да 39 кусӧдчысь. Ставнас пӧжарыс разаліс 500 квадрата метр вылӧ. Но медым потшны билы туйсӧ, ковмисны содтӧд вынъяс. Рытланьыс кусӧдчысьяслӧн лыдыс содіс 65 мортӧдз, а техникалӧн 23-ӧдз. Миян снимайтан котыр весиг казяліс Выльгортысь воӧм мездысьясӧс. Васӧ содтӧд ваяліс водоканал овмӧс. А ӧткымын машинаяс босьтісны сійӧс Печораса уличын меститчысь юкмӧсъясысь. Вон, видишь, там, ну, они в колодец воткнули, и оттуда сливают, скачивают. Пӧжарсӧ бырӧдны артмис сӧмын сёр рытнас. Бур, мый та дырйи некод эз доймав да пӧгибнит. Пӧжарлӧн помкаыс — дзоньтасян уджъяс, мый котыртісны цехын. Ӧні Сыктывкар хлеб овмӧс уджалӧ важ ногыс. Уджсӧ разӧдісны мукӧд цехъяслы. Вынсӧ содтас и нянь заводлӧн Визинса юкӧн. Сыктывкарский хлебокомбинат. Сыктывкарса нянь завод уджалӧ важ ногыс. Содтӧд суббота рытӧ ми звӧнитлім карса асшӧр уджалысьяслы да корим найӧс пӧжавны унджык нянь. Та вӧсна ставыс тырмымӧн. Няньӧн ас кадӧ могмӧдӧны и бюджетнӧй овмӧсъяс. Содтісны регионса видз-му овмӧсын. Повны, мый карса войтыр коляс няньтӧг оз ков. Карса вузасянінъясын нянь да мукӧд пӧжасыс тырмымӧн. Талун март 18-ӧд лун, и удж водзын ме шуи пыравны вузасянінӧ, медым видзӧдлыны, эз-ӧ няньыс вош джаджъясысь. Но кыдзи позьӧ аддзыны, няньыс тырмымӧн, некутшӧм дефицит абу. А сэк кості Сыктывкарса прокуратура паніс туясьӧм. Сэтчӧ зільысьяс ӧні донъялӧны лоӧмторсӧ. Павел Королёв, Дмитрий Булаев, «Юрган» телеканал.